Эбээн ырыата-тойуга уонна үҥкүүтэ. Бу маны барытын табалаах уһуйаана оҕолорго үөрэтэр. Үөһэ Дьааҥы табалаах хотугу норуоттар түөлбэлээн олорор күндү дойдулар буолар. Уһуйааҥҥа отуттан тахса оҕо баарыттан 16-та эбээн, биир эбиҥки ыалларын оҕолоро иитиллэллэр. Күчүкээн, эҥкэчээн, балаһыы, хоҥочоон, Евтоклий, чогдуҥнаан, сэрдинч эрдинэн Мама тиипигайда, удэйи дьаҕарда, мама ниадинай Туохтана толбат, постабата мая, Оҕолор уһуйааҥҥа ырыаны-тойугу кэккэ эбээн норуотун оонньуутун өрө туталлар. Ыстаада улахан үлэлээбит дьоннор эбээттэрдин улахан биллибит аҕа уустар буолабыт. Ол курдук, оҕолор биһиги эбээннии түүн үөрэтэбит, ырыаны үөрэтэбит, ону таһынан эбээннии туохтаах тыыннаах оонньууларга үөрэтэбит. Уһуйаан иһигэр саха уонна хотугу норуоттар култуураларын билиһиннэрэр, көрдөрөр икки түмэл баар. Үөрэх, түмэл олоххо киирэригэр грант кыайыллан үбүлээһин барбыта үөрдэр. Биһиги Полиметалл социальный проектарыгар кыттаммыт биир миллионнаах грант ыллыбыт. Ол граммыт чэрчитинэн биһиэхэ бу туох түмэл арылынна. Табалаах орто оскуолата Хотугу многоборьены умсугутуулаахтык дьарыктанар. Бу дьарык өссө ис хорутуулаахтык сайдарыгар 2021 сылга оскуола хотугу хайысхалаах инновационнай былаһаакка буолбута. Час биэрэннэр би бу нартан өстөн мамык тобыры бу ыстардар Сымса түргэнин буолу бар качество барыта үөскүүр, оны кыргытта эргиллэр. Оҕолор бу дьарыкка бары өттүнэн сайдаллар, наартаны ыстанаан, сүгэ маамыкта быраҕан, ураҕастаах сүүрэн, эт-сиин өттүнэн сайдыылаах дьон буолаллар. Манна сүүрүн дьарыктаммытым икки сыл буолла. Куоракка иккитэ күрэхтэ барартым. Горнай Быстрайга иккис миэстэ буолту. Дьокуускайга үс миэстэ буолбуту. Табалаах орто оскуолатын көрүдүөрүн устун сарсыарда өттүгэр физкультура уруога ыытыллар буоллаҕына, эбиэт кэннэ Хотугулуу многоборье наардата өрө тутуллар. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Саха телевидениетэ, Үөһээ Дьааҥы.